Su lupu chi intrat in is paristòrias de Oriane Lallemand e Éléonore Thuillier. Candu Lupu si ndi fiat scidau cussu mengianu, su soli fiat giai atu in su celu. Fiat una giorronada stravanada po sa merenda de beranu, chi si depiat fai cussu merì in su padenti. Ocannu po sa merenda 'ollu fai una truta de mella, iat decìdiu Lupu. Su problema est ca no sciu coxinai. Pigat su scateddu e nci essit. In su padenti de siguru iat essiri agatau calincunu po dd'agiudai. Lupu caminat e caminat, ma no bit un'anima, fintzas a candu atobiat a is tres proceddus chi fiant fendisì sa domixedda. Agitòriu, su lupu, imoi si nci papat! Si ponint a tzerriai is tres proceddus totus assicaus. Papai proceddus diaici bellixeddus, deu? No, no creu, narat su lupu. E intzaras as a sullai diaici forti chi nci as a fai bolai is domixeddas nostas, ddi torrant is proceddus. Ma ita, s'unica cosa chi ia bolli fai est a coxinai una truta de mella, ma no sciu ita depu fai, arrespundit lupu. Is tres proceddus si castiant a pari spantaus. Si donaus sa retzeta de tzia Rosetta? Sa truta de mella chi fait issa est sa prus bona de totu su mundu, narat unu proceddu. E andat beni, ma sceti chi issu s'agiudat a acabai de fai is domixeddas nostas, arrespundit su proceddu prus sàbiu. Lupu est de acòrdiu e si ponit a traballai de gana. Candu si ndi andat est totu sciancau, ma tenit sa retzeta de tzia Rosetta. Immoi ddi tocat a ponni impari totu is ingredientis, sceti, burru, tzùcuru, ous e mella. Lupu pentzat a sa truta sua, moddi, druci, saboria, umm ita cosa bona, ndi ddi callant is salias. Po primu cosa mi serbit su sceti. Eh, potzu domandai chi ndi tenint in custa domu. E atochitat a sa porta. Sa porta s'oberrit e a pagu a pagu s'afaciant seti crabitus. Lupu s'acostat e vram! Calincunu ddi 'onat unu cropu a conca. Candu si ndi scidat Lupu fiat acapiau e sa conca ddi incresciat meda. Nara! Ancora su prus forti ti creis, Lupu? ddi narat mama craba. Certus ca no, mi serbiat pagu pagu sceti, arrespundit Lupu. E, certus, sceti po ti fai is peis biancus e po ti satzai is crabiteddus mius, ddi torrat mama craba. E, no, sceti po fai una truta, narat Lupu timmi timmi. Po fortuna sua, sa craba sciiat coxinai e dd'iat donau su sceti a càmbiu de sa retzeta de tzia Rosetta e, hop, nci dd'iat bogau cun d'una carva de pei. Torrau in sa 'ia Lupu pentzàt ca mai si fiat crètiu chi fiat diaici stentosu a fai una truta, fintzas a candu intendit cantendi. Fiat una pipia bistia de arrùbiu chi fiat boddendi froris. Deu, deu ti connòsciu a tui, tui ses su lupu! si ponit a tzerriai sa pipiedda. Lupu sospirat e ddi narat, E torra! No timast ca no ti nci papu! Ah, cussu est siguru, no mi paris po nudda unu lupu malu, arrespundit sa pipiedda. Lupu si setzit in s'ebra a su costau de Cuguddedda Arrubiu e in s'interis chi si papant un'arrogu de spòngiu ddi chistionat de sa truta de tzia Rosetta. Chi giogas cun mei ti dd'arregallu deu su botixeddu de burru po sa truta, ddi narat sa pipiedda. Lupu giogat cun issa oras i oras, a s'incurrillai, a mamacua, a unu dusu tresi lupu. Fiat stracu motu, ma in su scateddu immoi teniat su botixeddu de burru. Immoi mi serbint is ous, narat Lupu ligendi sa punta de billetu cun sa lista. Ndi pesat is ogus e bidi unu niu in d'una mata. Iat apena cumentzau a ciatziai candu intendit tzerriendi. Castiat a basciu e bidi a unu mrexani chi iat cassau una puddixedda arrubia. Ah, custu merì ti fatzu a brodu, eus a fai festa cun mammai, narat su mrexani totu prexau. Iscedadedda cussa puddixedda, dda depu sarvai! iat pentzau Lupu, e donendi atentzioni a no fai carraxu, ndi calat de sa mata e ponit infatu a su mrexani. Candu su mrexani si nci dromit, Lupu ndi 'ogat sa puddixedda de aintre su sacu. Mischina de mei! Sarvada de unu mrexani po mi nci fai papai de unu lupu! iat nau disisperada sa pudda. Abarradì asselia ca deu non ti nci papu, movidindi ca si nd'andaus, dd'iat nau su lupu. Po si sdepidai sa pudda ddi 'oliat arregallai una pariga de mudandas traballadas de issa a busa, Ma su lupu ddi narat, Chi mi 'onasta una pariga de oixeddus friscus iat essiri mellus. Lupu torrat a passillai in su padenti e sprapaddat is ogus candu lompit ananti de una domixedda fata de tzucuru e galletinas. Là! Propriu su chi mi serbiat immoi po sa truta! narat Lupu totu prexau e ndi tirat un'arrogu de stiddiadroxu. Totu in d'unu sa pota s'oberrit e ndi essit una coga lègia comente su fàmini. E chini est arroghendimì sa domu? Unu lupu! Putzi putzi, immoi ddu fatzu diventai una pudda, a su mancu est bonu a si ddu papai, narat sa coga. No creu! narat su lupu spramau e si ponit a curri po si fuiri a lestru. Lupu currit chentza de biri innui fiat andendi, cun sa coga avatu, candu bit una barraca cun d'una pota oberta e si nci stichit a intrus. Salludi, amigu miu, e chini t'est incurrillendi? ddi domandat Biancanì. Una coga chi mi 'olit fai diventai una pudda, arrespundit Lupu totu spramau. No timast, innoi no t'at agatai, bai a ti pasiai acanta de sa forredda ca mi paris stracu meda. E Lupu si setzit e no passat meda tempus ca si nci dromit puru. Candu si ndi scidat contat a Biancanì totu sa storia, sa merenda, sa retzeta de tzia Rosetta e dònnia cosa chi ddi fiat capitada. Cussu est poita ses in su padenti de is paristorias, dd'iat scoviau sa picioca. A dònnia manera, custa est sa mela po sa truta cosa tua e no timast ca sa reina mala no dd'at mancu tocada, ddi narat sa picioca biendiddu impentzamentau. Lupu ddi torrat gràtzias e pigat sa mela. Biancanì potat a Lupu ananti de su sprigu. Sprigu màgicu, nara-mì, chini est su lupu prus bellu? Est Lupu su prus bellu! Ita feus, ddu feus abarrai cun nosu? arrespundit su sprigu arriendi. Nossi, sprigu, torranceddu a su padenti, arrespundit Biancanì e ddu basat in su bruncu. E a Lupu ddi parit de si svenni. Candu torrat in sei, est totu stontonau, ma fiat in domu sua e cun su scateddu prenu. Iupi! Immoi tengu totu su chi mi serbit po fai sa truta! In coxina sighit passu passu sa retzeta de tzia Rosetta. Segat, ghetat, misturat e candu est cota sa truta est bella unfrada e a colori oru. Est intzandus chi. Atochitant a sa pota. Salludi su sposu, seus 'enius po sa merenda, narat sa jaja de Cuguddeddu Arrubiu. Candu lompit s'ora de sa merenda, is amigus de Lupu fiant giai acomodaus a giru de sa mesa e non biiant s'ora de cumentzai a papai. Oh, gei fiat ora! E ita as portau? iat nau Valentinu biendi a Lupu lompendi. Apu portau sa truta de mela de tzia Rosetta, iat arrespustu Lupu, e una pariga de amigus nous.